Temecho niko korabe kogosira abasaya banje nabiga basubati linda kwaneke bnanko enyorya bale amabaga yemeremo ase okoegendelia oigo nigo amulikira igoro yobokoreri bwechiskuru chobobundi ase ayeneke bnanigo chebete chigo sioliwa ase kulende goikira bono iga tichiraba chigo ikirania bokoreri bonde bwensi ndubwate kwali ndubwate soapstone that's in Tabaka akegen ekwende soapstone ne toko iga kirege kuba ensengima Tabake emanyira koba ye soapstone yega abantu twatemere kwengage osoro tokomatenga president kegocha gakito requested gusengage none county government abacha batoretere kwende kento mune factory toya koba toko process kwende soapstone yeito twanyoni taringa yacha yeyu yairu yachi ko process mu twacha kona ligo seligo ligo kendo mune factory ke gagese go chasa muna Tabaka yaito ekwere chi business opportunities nko increase chira muna basaya baito bogirango konyora bari chigasi abana boda baito konyora bari chigasi abantu muna abana biashara mama mboga varia serikali yaito yatenga ekore is from bottom to up konyora bari kwende chi business opportunities but bone bintu mune biga barai baito mbate dikotekera ekwende factory mune yemesi ekinege ento kirarete employment opportunities asaba sai at least go cap ekwende the gap between the unemployed and the employed, the rich and the poor. But wona ayu ani amata tini rukabisa bate tikoto tekera namba ibere tubwate kwende tubwate kwende chi polytechnic twabere toko promise koruna koru ngango jengu chire nkorezi kuchire chinyara kokonyo umugirango but wona gero ko reflect kwende bintu mnebiga ya beta launched the president yachite but kuriya beta launched chibes chikabeku chika ne chige fund kwende project paka boniga kwende polytechnic activate kaniri gotoka nyakeburere yana kokoreka Nonya chingaki omuraibe kiamagia ODM Raila Odinga gendete guye akira ekoko ase okoligia ekergo kyobonya kergo ase chinse chiobomo bwa Africa nigo abaraikora sorgongorwa Kenya bagendete guye sokya bene na boigo korwa ebirengeri byabo ase ningo orabe gakoira omuraibe kiama ekyo osangana baliki bamangana nigo babakobolia omugavana bwe county ya Siaya James Orengo abega koegwa ekiruge ekyo linde kwanika bnango ikiraniale obokoleri bwe kiama gya ODM kutakuwa na vacuum ama kutakuwa na nafasi ya party leader wa ODM baada ya baba kutoka, so tulikuwa napendekeza ya kwamba gavana wa Siaya Mheshimiwa James Orengo aweze kufikiriwa kwa hiyo kiti cha party leader cha ODM cha Kenya mzima, na sisi kama Nairobi tumekubaliana kwa kauli moja na kila mtu ameweka sahihi ya kwamba tunamuunga mkono ya kwamba tunaunga Orengo mkono apewe kiti cha party leader katika chama chetu cha ODM. In the event Raila Amolo Odinga clinches the AU seats, ni Mheshimiwa Orengo. Na tunajua mwenendo yake na tunajua njia zake zile ampitia, na tujasema tunamsupport mwingine asije akavai. Chama yetu ni Social Democrats. Definitely, because we want the party to have more young blood which is coming in, and also the blood which can be able to move the party forward. Hata hizo vitu zimebaki baba, tunakuomba ujaribu tena kuteua mama. Omuwaziri bwebyombe ebike na gosechi cooperatives na boigo ogosira asensemeli yobonchelia obokoboke nigabereka weso kya bene na boigo koene kyago chikobeka emerobelyo ase okoene kebnango kiniale ebyombe ebyo osanga nigo ayenekia sigeke getambe nigo serikali yabereke gosiria enibo uwetera chi cooperatives asabiriga korosia board yerabeke goteninira chi cooperatives ekyo nabo igo kwenekia nga obuteneneri bwabo ngosoke bole enenge nyinge. The major issue I found in cooperative is governance. Some of the cooperatives are governed very poorly. There is a lot of mismanagement
of cooperatives. Members' money are stolen outright. And it is the responsibility of the board to ensure that members' contributions are safe. And you keep on electing these officials every AGM. Every AGM, you do your elections. But we have found out that also people overstay. Someone has been a chairman for 30 years. Magega yomurubelio omoyabu kubwatuka chibesa gochia ase ensemelie university elinde gosira chiseme chekerengo keigoro nigo egati aborokiwa babere bagwesoke bene naboigo gokora okurubekana okwana nigo babere bakomochia eserekali asokorenta omurubelio yomoya asebene kebina toligosira aborokiwa bali bakorokorwa ase chinga chitali kwenyara. Na pia mimi nasomea udaktari hapa katika Moi University, na mimi ndio president ambaye amesimama kwa sababu kuna yule ambaye ameketi. Sasa tuko hapa tunafanya the grand mother of all demonstrations against the punitive and oppressive new funding model that seek to bring inequality in education. Sisi tunajua kwamba education is an equalizer between wale students ambao wako poor na wale students ambao wako rich. But hapa Kenya tunajua 99% of the students are poor. Sasa sisi tunauliza ni kwa nini tutaweza kudiscriminate aje poor comrades from poor comrades? Comrades power! Tutaweza kudiscriminate aje poor comrades walipe chache na poor comrades walipe more doing the same cause. Sasa sisi tumesema tuwezi kubali, we are not going to allow, we will not allow and we cannot allow. Majority of the comrades are poor. Comrades hapa inabidi wafanye fundraising ndo waweze kulipa fee. Comrades wengine wanatoka villages and slums ambapo mahali ambapo ni hohe hahe, hata hiyo hohe hakuna, ni hahe peke yake imebaki. So hatuwezi kubali, tunakataa, tunasema tuna reject, tuna object na tuna inject hiyo new funding model. Tunataka hizo bands zikuwe disbanded. Comrades power! And I'm here to reject this NFM. We are here, all of us, because we know we are being oppressed. You guys, you said that you are coming to the government to help us. Our president, you said that you're coming here to help the Mama Mboga, you're coming here to help the Boda guys. And what are you doing to us? You're oppressing us and you are here to reject. Comrade power! We are here to reject and we will not tire till our abonchereria korwa ase sekta ya juakali nigo besokire bene naboigo kubulia abaiboli kwaneke mnanko irabale abana babo ase chiskuru chobobundi elinde koenyorera amaigelio okwana omonchereria Thomas Mumanyi nigane kebna koenyorera amaigelio asensemelie chiskuru chobobundi nigo arabe kago konya abana anene gokinia ase sekta ya juakali igo twakonyire serikali asabanta abange gokora gucha siyensemo ya chuakali muna bono ga chuakali na kinko basororanga beka abana baino igo kogende university onyore diploma degree obo monto monene kwetani kelina ende gwaga netigo etira kurwe form 4 bono ya so chuakali akamangane irangi nero togo akandu bwate machine gwaka omeika nere gwaka chirangi omwana tigaso ekosieria amanya muna ngaki irangi erie gwakwa muno ko mix bakerangi erie rorekane koba ya igwananire ne kali erie bigibigi kusegari iga bantu baminto chikosie chine chiengenjo mono kwa sababu eragera omuntu akoreka kwa sababu chirangi echibuno kwegera gwake gari waenda na gwaka ne chinyumba iga bana baminto so chikosie sambereri ebintu ebigo sambe mirango ne chidirisa emirango ne chidirisa nchikonye abamuraba bakora ebintu online usabu kwaro kigintu kya sekere Chinga kecho boigo ni gabonchereria korwa sekta yo ya juakali babeire bakwemurungani kubwatikana no gokonga gosego kina ligoririe binto ase sekta yo ya juakali anene asensemeli ye spare parts
okwanani go babere bakwemurungani asokonyora chinga chinkongu gwakana chibesa chia makabeso chingaki amagoliye bintu aberekaga konga asibaboliye serikali kwene kibinango kolera maunchirio nabo igokoyiyeria ligolirie bintu ebyo gari nchirigo jatorosi buna lirikare igo toiranete nse ntubwatie njira tukunyora chibese tubikire chispea chiabeire iguru igo murario mintu na kinale goteba ngagaki chispea bakoni tigabayirie enchira aba baranyare kugura igora bono gitaerie liachire chiribunye na 500 itaeli bono muntu nsa ujikunyara na pigipigi ekubogorerie 100 na kitu arego sorore serikali onyindi ya nyara etokerie binte bibiko bigocha kurukinse jaisi ko bye pigipigi ere tunyare korosi pigipigi eyerie gas egere banyare gusamba serigo ririgiya rie gas estime yeriwe egere tunyare konyora ga faida noye nagake ikogora bona bono chitoken chinda sense moye estima nchiri koreta token ya 50 igo chikoreta 0.98 bono ntori konyora faida ende yonsi kaki igo tware gosoranga andonsi semototegererete serikali mwanje motokonye tonyore chibese moto loan toretere chioiri chiabeire iguru muntu tanyare kuguraye bweka egere tunyare koneria abamuraba mwanje omurigereria korwa soroboti orioni na ikiro moelio bokumurikira mangana maya asebire biga kolende toska tonyegera ekoraga ensa eyemo ayona mangine nyara senchira yobwikirano abakwenda gotobwati asensemo chiche mitandao asensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net magech kamera soko ne kibna ebi chana bagelio giria gokera sole asenchira ya bene nere sara mumanyi na stinsemo chebiero kelde tobeto kubatenere Lydia Mose na incheria ne Frida Kerubo toskato nyegera papa sikongo chare asege keke kerebosyo elinda koletere omorobelio wechingero twara obuligirelia burubia